hmâo kơƀâo kơ truh jơ̆ng tluôn Ơi Adai. Jơlah rơbat tơnap lăng tap, đĭ čư̆ čhiăng trŏ trŏm găn mơ̆ ia, či tơlơi hơdip rai hlŏng kiêt mrơ̆ng. Si ar kâo mơi nơ̆r, si ar kâo mơ̆ ning, ơ amĭ ơ ama, kơ sang dlông wan kơ ñan đa đa. Si ar kâo mơi nơ̆r, si ar kâo mơ̆ ning, ơ amĭ ơ ama, kơ ta jing čar tar lăn tap tơ. Ia lă rôh sui thun ka thâo tơ, săp čŏng hia sui thun ka thâo ñăp, ƀơi ƀai ƀen kŭt hia bi ju. Lăn tap tơ hmâo čŏng čư̆ ču, hmâo čư̆ yang bri, hmâo wăt nao ia krông. Gua na ha, bun kiao dlơ trŭn, čưn hŏng ila ia, wăt hŏng a siam sŏt čim ñin pô đi nang. Ƀiă đai kŭt pô lăn, pô ƀar pin. Ƀiă đai kŭt pô dliê, pô ƀar ia. Nang Đêga pô pin anŭn hlâo. Si ar kâo mơi nơ̆r, si ar kâo mơ̆ ning, ơ amĭ ơ ama, kơ sang dlông wan kơ ñan bla đang. Si ar kâo mơi nơ̆r, si ar kâo mơ̆ ning, ơ amĭ ơ ama, kơ ta jing čar tar lăn tap tơ. Ia lă rôh sui thun ka thâo tơ, săp čŏng hia sui thun ka thâo ñăp, ƀơi ƀai ƀen kŭt hia bi ju. Ƀuôn sang ơi, đĭ ih tơrmơ̆, kơ kâo pin ia, tuan ai drơi mơ̆ng ư. Ƀuôn sang ơi, đĭ ih tơrmơ̆, kơ tran lŏ ma, kơ tran ni mơ̆ kơƀâo, kơ truh jơ̆ng ƀuôn ai drơi. Jơlah rơbat tơnap lăn tap tơ, đĭ ơ Ama, tui ba jing čar tar lŏn dăp lơ. Ia lă rô sui thŭn ka thâo thơ, samơ̆ čŏk hia sui thŭn ka thâo ñăt, ƀil bĕ mĭn tŭk hia bi jum. Lŏn dăp lơ hmâo čŏng čư̆ ču, hmâo čư̆ yang ri, hmâo wơ̆t nao ia krô. Dua ană hăng phung kyâo dlơ trŭn, čư̆ hŏng ơi la ia, wơ̆t hŏng ngă siam săp čim ñi ngin phu ri năng. Biă đai kŭp pô lăn, pô ƀar ƀin. Biă đai kŭp pô dliê, pô ƀar ia. Năng Đêga pô ƀin anăn hlâo. Si ar kâo hmâo hĭ mơ̆n. Si ar kâo hmâo hĭ, ơ amĭ ơ ama, kơ sang dlông ƀan kơ ñan pla đa. Si ar kâo hmâo hĭ mơ̆n. Si ar kâo hmâo hĭ, ơ amĭ ơ ama, kơ ba jing čar tar lŏn dăp lơ. Ia lă rô sui thŭn ka thâo thơ, samơ̆ čŏk hia sui thŭn ka thâo ñăt, ƀil bĕ mĭn tŭk hia bi jum. Ƀai phiăn mă bruă rơbai yơh. Anai mơ̆ng ngân hàng. Ơ, teh ta tơkơ ƀơi anai teh. Hă? Tlâo ča ĕp sang tlâo kŏn lah. Ĕp sang kŏn, anai, tlâo anai. Ôi, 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 ôi. Pă công viên anai. Apa? Hă? Ơ, ai hưt anai.